En 2007, en el zoológico Diergaard Blijdorp de Rotterdam, una mujer visitaba con frecuencia a un gorila llamado Boquito. Ella le sonreía y lo miraba a los ojos, sin saber que lo estaba desafiando. Un día, después de que unos niños le arrojaran piedras a Boquito, este escapó y la atacó. Su agresión fue provocada por el contacto visual repetido de la mujer, un comportamiento que los gorilas interpretan como una amenaza. A pesar de que finalmente lo sedaron, la mujer sufrió graves lesiones. Este incidente pone de relieve la importancia fundamental de comprender el comportamiento animal y respetar sus límites. Recuerda, incluso las interacciones bien intencionadas con animales salvajes pueden tener consecuencias peligrosas. Mantente informado y a salvo.